Tanjung Mas. Teman-teman, kita udah sampai di Grojogan Ratu. Yuk kita masuk teman-teman. Udah kedengaran teman-teman air terjunnya.
Teman-teman, ini namanya Syahira, aku baru kenal di kolam renang. Jadi aku mau main mancur di kolam renang. Oh, gede banget tuh. Luas gede banget, tapi itu luas sekali. Tuh di bawah ada di batu-batunya. Yang di bawah ya. Yang di bawah. Kalau membuat itu sakit, itu karena batu-batunya. Teman-teman, tadi aku baru kenal, terus baru main bareng. Teman-teman, asik banget main air. Jangan lupa kesini ya. Asik banget. Teman-teman, aku kedinginan teman-teman. Teman-teman, aku makan kentang goreng sama mendoan nih. Teman-teman, pemandangannya bagus teman-teman. Tuh lihat, ada air terjunnya.
Teman-teman, nih dilihat dari atas bagus banget. Teman-teman, kita pulang dulu. Udah capek renang. Sebelum pulang, kita mau makan dulu. Ya teman-teman, ada tulisnya salah ada ikannya.
Teman-teman, mainnya udahan ya teman-teman. Like, comment, dan subscribe. Dadah.